Loinu hiti mana nanghon, loinu chu nahin panpi uva, hiti tin nabol a nahin ti ti nadiu jong chu lampi umpon na hin aman ahin sei ahi. Kamoise dinga nachuti bol ham, apao kisuh lou mi chu najongsan dia nasuh lunghang ham? Hello, hi. Masapen in, welcome back ga tiu tin. Tuni kho phat ni nong video chomcha ana sem kit utin, chomkhat lunggel dan ho ana sei utin chule, video title thumbnail lang chu namu diu ahitan na. Video masa a, loinu prank kahin bolna chu comment neokhat ga donbut ding kanom in, ipi le, thu ho neokhat comment ho kahin donbut masangin, tuni kho a jong hi, tuni kho phat na jong hiche video a hilou le hiche channel a hi, hung lut tha masapen um leu channel in jong masapen in lemna kahin bol lhonin, channel jong hi lungset in like, subscribe jong nahin bol diuvin ikitem uvin ahi. Ipi le video jong hi hung sao lou ding hin abul a pat i achaina chan hin vetpi diuvin ikitem uvin na. Tuni kho a kasei nom thupi pen chu hile, ipi ti ham, kaloinu, video masa ti jong utin na, tu jan hi vel video ti jong utin, chua video va loinu kahin prank na a chu, comment ho hi kaga sim ji le, comment vang chu kadonbut be pon hijongle. Comment ho kaga sim a hile bang hi, loinu chu ihe jeng uvin na, ama jong, mitmon a kona, angailu tahtah hilou le, ahin hethem lou tahtah chu mi um jiuvin na. Ipi hile YouTube hi akibol ahi jeh na hi, ipi le YouTube bol ho chun het diu hin, YouTube bol lou ho vang hin ma het lou te hin na. YouTube bol atil ei jong chu thupi tah a ima sang tah jong chu kidih pon hijongle YouTube bol khat kihi jeh na chu min ipi avet nom dam hilou ipi kibol le view soi dam ipi kibol le, min avet nom dam ti pa hi igel thupi pen a pang ji hin na. Ipi hile thil phalou khat vang chu views deina a bol bol jong chu, viewers hon jong adei lou ding katahsan in hijongle kilom mong, akilom thei behseh ji pon. Hijongle tuni kho a kasei nom pi pen chu hile, contents isepna hi mihem hi lunggel kibang lou, ivet nom kibang lou ahin na. Mi bang khat khun, mukbang hin bol o ti loi um in, mi bang khat khun, naloinu hin prank o, hilou naloi khat, loi khat khun hile, vlog ho hin sem o, nache le nava le nati chu hi jeng in na mihem hi, ivet nom dan kibang lou ahi. Hijeh a keini hin contents hi kahin hal ji hon in khatvei le, an neh ho kihat lou vang a mukbang tabang jong kahin bol ji hon khatvei le va le na vlog, chomcha cha entertainment banga album ho kaga shoot ji hon hita chu khatvei le, video prank ho jong ga kibol ji hin na hijongle kah lah hin, thil hethem lou tahtah hi um jiuvin, viewers ho hi na. Ahi chu atamjo 100% a 10% tabang bou hi bad comment. Tuchan hin na bad comment ti ho jong kamu be ji pon. Nangho ngailutna jal in, bad comment ti ho jong um be ji pon hinla jan hi vel a chu, loite hiche comment khat hi kaga sim le, nommo kasa lheh jeng in na. Ahung kisei dan hi, ahilou le thu hung kisei dan hi. Kei hin loinu hi kapum eng bol dan a ti tabang a hi na, comment hung kibol jeng hin. Hiche hi, hiche ama comment pa kahin donbut ding vang a hi ibonchauva na, family nangho members ho ti jong utin, viewers hon iga het diuva kadeisah in na chu ama comment reply toh koma na abona hu mai kahin seinom hin tin comment hin bol pa hin ahethem mo lheh jeng e kiti le ama hin comment hin bol dan hi loinu ngailutna jal a hin bol jong hin tin na langkhat a gel le, akhoh val pon hijongle tabang prank kiti teng le ihetthem ji diu hin tin koi hile viewers ho kei keu hilouvin tin, channel dang dang ho a jong video min prank ati teng ho le, mi atahtah a kina ahipon na, prank kichai le mi chu insung family khat chu prank ahi tia prank a mi alunghan vang a, prank kichai teng mi chu kicham ding la insung khat chu ahilou le jicha khat chu kicham kit na, ankong kisoh khom a, kine khom a, kidon khom kit jeng ahi na nanghon langa thupi tah a, loinu ahiti mana nanghon, loinu chu nahin panpi uva, hiti tin nabol a nahin ti ti nadiu jong chu lampi umpon na hinge, nahin ngailut jal uva, nahin vet leu lung nalungset man uva chu nahin ti u hi mai te jongle, keini kah a chu ima ase ahilou le, kihetthem to louna ahilou le, kimuda na ahilou le, kingailut louna chu um ahi deh pon. Khatvei le kakingailutna hon ahilou le, kilungtoh tah a kaumna hon namu diu khatvei le, kaga kisaona ho jong namu diu khatvei le, ka-an neh khomna ho namu diu. Hitia chu content sem khat hina chu jat jat ibol diu ahi na. Nahon jong ana gel thupi behseh ji pou tin. Ahile jan hi vela prank chu kina hi hon tileng tuni kho hilai a iti kabol hon a kahung tou khom kit hon dam na. Hiche jong chu ga gel jiu tin. Imacha hi video kisem tin hile, view song chu thupi nai hijongle, thil hi thupi tah ahilou le gel thupi behseh ji pou tin, serious tin le ji pou tin, video bol khat, YouTube bol khat kijeh na chu content anopna thei ding ahilou le viewers ho vet nop thei dinga chu pan kin la ahilou thil kin bol ji uvin na. Ima thupi tin le ji pou tin hiche laiya comment kan donbut nom pen ahile. Ama ho kajol ho mama ahi na. Ka screen in jong kan koi ding ahi na. D Haopu CN Haokip hin hitia ahin sei chu ka comment hon e. Ama hi, nasa jong kasa na thusei hi. Hichu kaloinu ngailu jal a ahin sei mai thei na. Chule channel a jong amasapen hi ma jeh na hi thil jong hetthem lou jong hi mai thei. Aman ahin sei ahi. Kamoise dinga nachuti bol ham, apao kisuh lou mi chu najongsan dia nasuh lunghang ham? Navet jou hinam? Ken vang kahet mi ahilou vangin kapona e, pao theilou mitcho elbai ho kieng bol hi ati na. Ama hin kaloinu hi avet lai, hitia kaga kisao cheh chu hon hitia kabol chu apohnat jeh na jong chan sei mai thei hin, hijongle ken lai kadonbutna hin. Kalunghang atai kei chu, itiham lunghan lou ding kati vangin, itiham comment ngeimo tah in sei jeh na chun na, kei hin nasei ding bep kisei chu, keini kah a ima kihetkhelna aumpoi, keini hinkho a nang hanna ding aumpoi kati in kei chu na, keini hinkho a nang naga hanna ding aumpoi tia kadonbut in. Abana hin ahin sei kit in. Najinu chu pao thei hen lang nang pao thei da le chun kati e. Anat dan nahet thei ding ahi. Mi toh abah, mi toh abah ahile khoh lou, abang lou. Abang lou nasuh genthei chu kapohnat e, subscribe le view sol nan hitobang ho chu bol ngai kasapoi atin. Alangkhat a gasei chu adihna chan khat chom thouvin na. Subscribe, view solna tobang atin. Hijongle, content sem khat kitah na chu khatvei vei le loinu jong prank gabol uva ahile nangho jong navet nom u na. Mihem sei jo a kasei banga ivet nom dan kibang lou. Prank video ve nom loi um, abang mukbang ve nom loi um, bang vlog interaction tah mi jat chom cheh ahi na. Hijongle sopipa tua comment bol pang chu, kadonbutna kalunghan ahipon, aman nan nong nahet ding khat chu, hitobang keini kah a hi ima sunga hi, video kisem kichai le kichai ahi jeng in na. Keihon chelang in video in hiti ti ti jongle nahon natahsan lou diu ahi na. Ipi le mi vet nom dinga chu kibol ahi jeng in, ima nagel thupi behseh hen lang, kei koi chom jong ahipon comment hin bol pai, kajol mama ahi in. Tan nathusei hi angeimo jep in, nan nong. Min content asem le serious tah a lah lou. Ken kaloinu chu, amitmo na ting kating ka, hitia chu ka um um jeng thei lou. Ken ama hi, amimo e tia kagel lou. Eiho bang banga hi level khat na kagel. Kapho nom le kapho ding, kaji chu, kaji hen na, kadei le kapho ding. Amitmo na um le kapho ding, tia chu kabol ding bouvin. Tah la imacha hethem lou ho chun comment, tabang, hitia comment donbut ho jong kabol kha pon mo, iga hetthem theina diu, ban le video ho hung um kit teng le, iga hetthem theina diu a chu video pa hi kan sem hin tin. Ima thupi tah jong che ding pon, sei bang uvin video hung kibol ji ho hi, koiman, thupi tah le serious tah nagel ji lou diu. Viewers ho nangho vet nom nom ni kan bol ji hin comment ho chu ga ve le. Nakilungto hon kipah me tia hin pah chu tah tah jong na mi tampi um in hi chu min, YouTube bol khat hi na chu min hin hetthem hin prank ho a mi, video ho a hung kidel loi loi mana ho serious tah a lah lou ding. Min gamdang ahilou le outside ho a mi prank ho ve leu chun public prank hilou, public lah a prank kibol lou koiman ima a gel lou hi. Prank chu prank ahi jeng in na. Prank ti cheng chu le kidaina tina hin hetthem ding jeng in serious tah a lah lou ding ti chu a video chu akichai le kichai ahi jeng in. Keini chu atah a kina loi loi jong kahi hon lou maithei. Atah a jong kina kihi hon maithei chu pa chu nanghon itin expect na vang nangho thu thu ahitan tin na ipi jong le. Tabang video hung kisem ji a ahilou le. Prank ho hung hi teng le, ana kihethem to jiu te, ahilou le serious tah in nala ji pou te, ti pa chu, viewers ho kan het sah nom u hin tin na. Ipi le, kipah umin, ka video hon jong nahin vetpi jing uvin, hoilou ahile na, like, subscribe in bol jing ho jong nabonchau chun kipa thu iga sei uvin, tuni kho phat na mo a, loinu prank kan bol a, hethem lou ho, ahilou le comment, loipa, tua comment hin bol pa keu chu le kah la khat le ni jong chu um thouvin na, hethem lou tah tah um jeh na chu neo khat, comment na kona chu donbutna, ahilou le hilchetna, ahilou le seichetna neo khat kan nei chan chu hisah taute, ipi le video vang, aban jong ana ngah kit utin, video thah khat na, ana kimuto kit taute, tuni kho a chomcha kahung houlimna, ihetthem theina diuva na, video content sem khat ijeh na chu, nahon nahetthem diu kanop jeh na chu, video chomcha kan sem e, ipi le viewers ho tuni kho a din, chan chun na ngah utin, next video le ana kimuto kit taute, ipi le viewers ho, mangpha, bye bye. Bye.